Diwrnod cyntaf George yn yr Ysgol Feithrin. Heddiw yw diwrnod cyntaf George yn yr Ysgol Feithrin. Mae George yn rhy fach i fynd i'r Ysgol Feithrin, meddai Peppa. Fe gei di ofalu amdano fo, meddai Dad i mochyn. Dydi Peppa ddim yn siŵr ydy hi eisiau i George fynd i'w Ysgol Feithrin hi. Ond mae hi'n hoffi'r syniad o ofalu amdano. Ydych chi'n siŵr fod George yn ddigon mawr? Gofynnodd Peppa wrth iddyn nhw gyrraedd. Ydw, fe fydd o'n iawn, meddai Dad i mochyn wrthi. O'r gorau, fe gaiff o ddod, meddai Peppa. Mae hi'n cydio yn llaw George. Soch, soch, meddai George, gan rochian a neidio i fyny ac i lawr. Dyma Mrs Hirgorn, athrawes Ysgol Feithrin Peppa. Hi sy'n gofalu am Peppa a'i ffrindiau. Mae Mrs Hirgorn yn dweud wrth y plant fod George yn dod i chwarae. Mae'r plant i gyd yn ysu am gwrdd â brawd bach Peppa. Dyma fy mrawd bach George, meddai Peppa yn gyffroes. Grrr, deinosor, meddai George gan chwyrnu. Hi, meddai pawb gan chwerthin. Fe hoffwn i gael brawd bach fel George, meddai Siwsi'r ddafad gan frefi. Mae George yn chwifio'i degan Mr Deinosor at Mrs Hirgorn. Grrr, deinosor! Rwy ti'n codi ofn arna i, meddai Mrs Hirgorn gan chwerthin. Mae Peppa'n falch bod George yn gwneud i bawb chwerthin. Fy mrawd bach i yw George. Mae o'n wych, meddai hi. Ydych chi am ddangos i George sut rydyn ni'n tynnu lluniau? Gofynnodd Mrs Hirgorn i'r plant. Dydi George ddim yn dda iawn am dynnu llun, meddai Peppa, ond fella i ddangos iddo fo sut mae tynnu llun blodyn. Gwylia fi, George, meddai Peppa gan rochian. Yn gyntaf, rhaid i ti dynnu llun cylch mawr. Mae Peppa'n trochi ei brwsh yn ofalus mewn pot o baint pinc ac yn tynnu llun cylch mawr pinc yng nghanol y papur. Mae George yn tynnu llun cylch mawr gwyrdd. Na, George, rwy ti wedi defnyddio'r lliw anghywir, meddai Peppa gan rochian. Gwylia fi. Mae Peppa'n gwneud siap petalau melyn. Mae George yn peintio llinell igam ogam gyda'r paint gwyrdd. George, rwy ti wedi gwneud y siap anghywir, meddai Peppa. Mae Peppa'n edmygu ei llun o'r blodyn. Perffaith, meddai hi'n hapus. Mae George yn dal i beintio. Yn hytrach na choes a dail, mae wedi tynnu llun cylch arall gyda 5 o linellau'n dod ohono. Rwy ti'n gwneud popeth yn anghywir, meddai Peppa. Rydw i wedi tynnu llun blodyn, meddai Peppa. Da iawn ti, Peppa, meddai Mrs Hirgorn gan wenu. Ac edrychwch, mae George wedi tynnu llun deinosor. Mae Mrs Hirgorn yn gosod lluniau Peppa a George ar y wal. Mae hi'n amser mynd adre. Beth wyt ti am ei beintio'r tro nesaf, George? Gofynna Mrs Hirgorn. Deinosor! Meddai George gan chwerthin. Hi, meddai pawb gan chwerthin. A dyma George gyda'i ddeinosor.